Hermana Eva, kamisaki, muy buenas tardes, bienvenida, hermana. Kamisaki. Walik, hermana. Buenas tardes, hermanita. Jichha mayamp juta visitiri. Walik purt'anta, hermana. Hermana Eva. Caro, jumampiru. Jallallt'irstan, arxayt'ir, uraqinak aljt'ir sasin. Kunjamakis aka promotora Barrio Lindo tuqin? Uraqinaka utjaski qampi, qhanañcht'aña. Utjaskiwa, jichha jutawt mayampi amt'ayaskiri, uraqinak utji aljañataki, antes aka panetoncito apanirapxta. Ay, ¿no? Nayataki. Oh. Ay, muchas gracias. Gracias, hermana Eva, mira. Muchas gracias, hermana. Chocolate. Ah, ya, cha, junt'uma wawanaka mujatañäni. Gracias, hermana. Muchas gracias. Navidad ña, jak'asin. Ukhama, ajá, akat saxa, uraq alirinakar ukhamari churapxarakitanicha. Oh, churapxarakiwa. Ukhama uraq alasir sarasas. Hermana Eva, jawillt'añän ukhamaxa aka promotora Barrio Lindo, walja maranakaw jumanaka irnaqapta, uraqinaka aljt'asisin maymaya zonas, sañäni maymaya akax urbanizaciones ukanakana, jichhax kawksa tuqinakarus aljt'asipkarakta, uka uraqinakaxa qawqha metros cuadrados, jan uka hectáreanakach aljapxarakta, hermana. Lotecitonak aljasipta. Jichha jak'awa, carreterat mä kimsa cuadra mantañaki utji. Ukat documento al día, folio individual, puestukixi ukhama. Ya, akaxa carretera a Copacabana ukhankiw, ¿janicha? Carretera Copacabana. Cúcuta. Ajá, Cúcuta. Cúcuta. Aynachar saraqañaw, kimsa cuadra saraqañakiw. Documento al día. Documentos al día. Ukhamaxa. Planimetría aprobado, folios individuales. También tenemos, como le estaba comentando, de promoción, 8500 bolivianos al contado, a crédito también, para los que yaqhipanaka janiw ancha qullqisitunipxit, ¿no ve? Sapax irañataki, jupanakatakis utjarakiwa, jan cuota inicialampi. Jan cuota inicialampi, chiqakan antisasampi. Jichhaxa, hermana, aka uraqinakax kawkhankapxisa, akax sañäni, calles tuqinakana, avenidas tuqinakana, qawqha metros cuadradonakas uka uraqinaka, jumanakax aljt'asipkarakta. 300 metros cuadrados. Ah, ya. 250 metros cuadrados. Utjaraki, ¿janicha? Utjiw. También tenemos en área verde, área de equipamiento, avenidas, avenidas de 18, avenidas de 20, en plazas, cerca. Hay esquinas. Sí. Eso, por ejemplo, que le estoy comentando de la carretera entrando tres cuadritas, esa urbanización es la urbanización Los Ángeles. Ya. Ya, en ahí también tenemos, frente al área de equipamiento, un sector ya comercial, ¿no? Así tenemos. Ya, ukhama jawillt'añäni, aka sector Cúcuta uksa tuqinwa, uraqinakax aljart'asipkaraki de 300 metros cuadrados, de 200 metros cuadrados, ukhamaxa, chaninakapaxa, akaxa 8500 bolivianos, jall ukhap jart'asiwayapxasa, jumanakax jalt'asinipxasmaw jilanaka kullakanaka, promotora Barrio Lindo wali uñt'atapin nayrjapachanakatpachampi, aka pachpa Radio San Gabriel tuqins nayrjapachanakax jilpacha publicidad uksa taypin sarant'at utjarakini, jichhapachax jupanaka kutt'anipxaraki, jupanakarus yuspajart'araktanwa, ch'amañcht'apxatanakapata, ukatxa, qhanpach arunx sañäni, wali garantías, ukanakampiw waljt'apxarakitam. Yaqhipa empresanakaxa, janiw ukhamar churasipkarakiti, uka wali uñjt'añjamaraki, uñakipt'asipxäta, yaqhipanakax, inasa mä uraq aljatatxa, paninir aljantat churxapxarakstam, kimsanir aljantata, uraqiw kun yaqha dueñonakaw uñartx, jay ukanakaw jan askïkiti, pero aka promotora Barrio Lindo ukaxa, waljaninakaw uksa tuqit alt'asiwayapxanicha, hermana Eva. Waljan jutapxixa. Antiguonakas jutapxaraki. Jutasipkakiti. Oh, jutasipkiwa, wawapanakatak alasipkixa, wawapanakampis jutapxarakiwa, uñt'atachixaya. Oh. Ukhama walik, walik. Yatipxi ukat. Ukham jutapxi, ichat diciembretaki, juk'amp promocionanak utjanixa, regalonakas utjarakiniwa. Ya. Vamos a venir con más, ya, con más promociones, de al contado, a crédito. Y por el mes de diciembre vamos a seguir con esa promoción sin cuota inicial. Sin cuota inicial. No va a haber necesidad de que canceles tu cuota inicial, directamente tu cuotita mensual. Ah, ya. Ya, sí. También vamos a tener regalitos. Desde esta próxima semana ya vamos a empezar a regalar a los hermanitos sus panetones, para que compartan con la familia, con los hijos, como se llama, una chocolatada. Qué lindo, hermana Eva. Sí. Y ahora, hermana, este, los precios son arriba de 8500 bolivianos. Sí, 8500 bolivianos. Ya, dependiendo a la avenida, la calle donde que está ubicado. Sí, tenemos, como le estaba diciendo, en avenidas, calles, esquinas también hay, esquinas, áreas ya un poco más, ¿cómo le digo? Poblado, tal vez. Sí, hay. Ya. En Los Ángeles, por ejemplo, hermanita, tenemos ya con luz la urbanización. Ah, ya. Hay más construcciones. Ya ha entrado la luz entonces. Sí, tiene luz. Ahora también tenemos con, como le dije, con documentos al día, otros están ya en trámite. Prácticamente los hermanitos se van a comprar de alguien confiable, de la promotora Barrio Lindo, ya tiene años de experiencia en esta trayectoria, que los antiguos clientes siempre vienen, como le decía, con sus hijos, con sus mismos hijos. ¿Por qué hace años no me he comprado para mi hijo así? Exacto. Ellos mismos vienen así a comprarme. Ahora tan poblado el lugar. Sí, ahora tan poblado. Hace tiempo me hubiera comprado. Antes tenían en Juliana Paza 1, Juliana Paza 2, ¿no es cierto? Sí, sí, hermanita. ¿Por qué le digo? Porque yo también tengo un terrenito que me he comprado, pues, de Barrio Lindo. Ya, ya, hermanita. Ajá. Y ahora el lugar era antes, hermana, desierto. Pero ahora es poblado. Pampa, ch'iji, ¿quién va a venir a vivir aquí, no? Exacto, yo me alegro mucho por tener un terrenito por ahí, una casita ahora. Una casita, ¿no ve? Exacto. Ahora ya no está, pues, a ese precio tampoco de lo que has adquirido, sino ahora ya, pues, más crece, va engordando tu lotecito una vez que adquieres. Ahora esos lugarcitos que vendemos, estamos ofreciendo de 8500 bolivianos, de aquí a unos 5 años, ¿cuánto va a estar? Lo mismo. Eso para el cliente mismo ya, uno mismo se compra y adquiere lotecitos, se ayudan para sus estudios, alguna que otra hermanita si se enferma, ¿qué hace? Su lotecito a veces lo vende un poquito más carito, ya está poblado, con eso mismo también se hacen curar, ¿no ve? Entonces eso también salva, hermanita. Ya. Sí. ¿Por esos sectores ya no tienen? Hay, hermanita. ¿Todavía hay? Sí, ahí va a haber. Va a haber. Sí, ojalá, hay que buscar, ya. Hermana Eva, y ahora aquellas personas que están interesadas en comprar los terrenitos, bueno, pues, ¿en cuotas pueden pagar también o es al contado, hermana? Hay a crédito, a cuotas, hay a cuotas. Como, hay como para un hermano que día a día trabaja, por lo menos llevaré unos 400 pesitos para mi lotecito, ¿no ve? Mensualmente. Hay para esos clientes, hermanita. Sin interés. Sin interés. No, una vez que adquieres tu lotecito de 250 metros cuadrados o de 300, vas pagando tus mensualidades directamente hasta terminar de cancelar el costo que es. En la urbanización Los Ángeles, que tiene ya la planimetría aprobada, folios individuales, ya directamente luego para documentar a los hermanitos, ¿ya? Entonces, en ahí pueden adquirir al contado o a crédito, ya, a facilidad de pagos. Eso es, hermanita. ¿Y deben venir a dónde? Bueno, pues los teléfonos, ¿a qué número pueden llamar? Tal vez tienen algún WhatsApp también, hermana, para hacer algunas consultas. Ajá. Los numeritos, el numerito está ahí en... ¿En pie de pantalla? Sí. ¿Ya? 752. 752 59 352. Uka jakhur jawsant'apxäta, 752 59 352, uka jakhunakar jawsant'apxät ukaxa, jank'akiw jawst'apxarakïtama, WhatsApp taypina, ukhamat arxat'apxät jupanakampi, jiskxat'asipxatasa, ukat jichhapachxiti malt'asipxät jilanaka kullakanaka, ukat jupanakaxa walja premiaciones ukanak wakicht'asipkarakta aka por el fin de año sapxiwa, aka Navidad urunak purintankipana, premios ukanaka utjani, canastonaka utjani, kunanaka utjini, cocinanakachini, electrodomésticos ukanakachini, taqikun. Utanakachini, jan uka uraqinakachini, alt'asiniñan, ukatakikun hasta jiwasanakaxa ukxa ñamakisa yaqhamp apjayasnan sistampi, jiwasanak alt'asiñan, ukatxa alt'asiwayapxät ukaxa, panituns jupanakarus waxt'awayapxätam, jall ukhamat jilanaka kullakanaka, ukhamax alt'asiniñan, uraqinak sapiniñani, 752 59 352 tuqirus jawsant'apxarakismawa. Hermana Eva, aquellas personas que quieren ir a hacer visita o quieren ir a ver los terrenitos, en qué lugares están ubicados o quieren confirmar, ¿están yendo también, tienen algún vehículo para ir a transitar, hermana? Sí. Tenemos las visitas, hacemos los sábados y los domingos. Los sábados vienen también los hermanitos, por la mañana se va. Más que todo vienen los hermanitos los domingos. Están invitados, hermanitos, jutapxam promotoraru, UPEAn uka nayra jakakiwa, micro azul, domingonaka oficina 7:30 jist'arataxa, 9 de la mañana sarxapxta visitir lotecitonakaru. Ya, ukat utjaraki Lagunas. En Lagunas. En Lagunas hay otra parada. Hay otro micro, ahí también partimos de las 9, 9:15 partimos. Ya. Ya, a visitar. ¿Esto es los días domingos? Sí. Ah, ya. Totalmente gratis, ida y vuelta, ¿ya? Una vez que quiera adquirir su lotecito, el hermanito, juma katusiñ munasanta lotecito, reservt'asirakintawa. Anchhita uñjirik saranta, kawkïris lotecitos katusismaxa, gratisakiwa. Saraña, kutiniñkama, oficinarpach puriyaymaxa. Ah, kawkhatï sartawaytax, ukatpach kut'anitamampi. Jawillt'añän ukhamax jilanaka kullakanaka, domingo urunakaw jupanakaxa autos, qhanapiniw akaxa, uka jach'a micronakax suyaraskasapxiwa, mä jach'a micro suyaskarakïtama, akax 9 alwapacharu, kawkhantix aka Universidad Pública El Alto, yaqhipanaka complejo sapxaraktan janicha, jall uksa tuqina, qhanapiniw uka Barrio Lindo, wali jaya oficina uka tuqin jikxatasa taqi uñt'apxiwampi, jiskt'asita Barrio Lindo kawkhanki sasin, taqini jay sapxarakïtam ukhanki, sas qhanapini autoxa, micro ukax sayuskarakïn, uka azul microxa, juma sarxatawayat, inakiw apawayapxarakïtam, uraqinak uñjt'anipxatam, ukhanakan utjapxitu, akaxa sañäni, maymaya, akax callinakana, avenidarakiniw, akawjanakax área verde ukhamarakiniwa, khitinakas munapta uraqinak plaza tuqinakarusa, esquinanakarusa, jilpachax esquinanaka thaqataxampi, tienda jist'aqt'asiñatakixa, ukat ukanak tuqinsi uñicht'anipxätama, ukat jumanakax alt'asiniwayapxarakismana, aka empresaxa garantizado ukhamaw jilanaka kullakanaka, janiw yaqha empresas ukhamäkiti, jiwaspaspas uñt'awayaraktanwa, jupanakax yanapt'aptam antisas trámites ukanaka, papilanak sutinakamar jaqukiptayañatakisa, jall uka wali askinjamaw jupanakaxa irnaqt'apxaraki, akaxa maymaya abogados yatxatt'atanak uraq tuqinakata, ukanakampiw jupanakax irnaqt'apxi, ukat jank'akiw uraqinaksa, trámitenaksa ukanaksa lurapxi alcaldía taypita, sutimarux mist'anxakiniw compra y venta uksa tuqit jilanaka kullakanaka, ukhamaxa wakisiw alt'asiniñän, desde 8500 bolivianos ukhataw qullqisitumpi apasawapxasman, alt'asinipxasman, jikisinipxarakisman. Desde 200 metros cuadrados hasta 300 metros cuadrados, ukanakaw utjapxarakitu sasin qhanañchapxaraki, yaqhaw tuqsuyapxarakïtamwa domingo urunakax aka Lagunas uksa tuqinampi, Lagunas semáforo uksa tuqinwa suyasipkarakïtama, qhanapini uksa tuqin ch'uxña microrakiti azulacha. Ch'uxñarakiw. Ch'uxñarakikiampi, letrero utjiti. Letrero. Barrio Lindo. Cholitar thaqhapxanta. Ah, ya. Mä cholita uksa tuqin qhanapiniw as modelaski sapxiwa. Jall uksa tuqinxa jikiwayapxät, inakirakikiw apt'awayapxarakïtama, ukhamax sarañän jilanaka kullakanakpach utjkipanti apst'asiwayañän, yaqhippachaxa wakisiw kun yuqanakatakis alt'awayañ, phuchatakis alt'awayañ, wawanakatakis. Jan ukax yaqhippachanakax wawanak alt'añ munapx awk taykatakisampi alaqt'aniñän, jall ukhamataw. Ukatxa, iraqt'apxätam chaninakap janirakiw jupanaka ukhapiniw qullqix sapkarakïtamti, jan ukaxa aruskipatax utjarakinacha, hermana Eva. Jan ukax 8500 ukhapiniw sapxätacha. Utjarakiwa. Utjara, ampi, iraqt'ataxa, iraqt'itay, rebaht'itay, sasin yaqhipaw alqhatusiñ yatipxaraktxa. Boliviano ukhamapuniwa. Rebajt'it sapxapuni, ¿no? Jall ukhama. Taqinpach. Walik sañän, ukhamax jawillt'awañän, hermana Eva. Ya. Quiero invitarles a todos los hermanitos antiguos que hayan comprado su lotecito, que estén pagando, que recién adquieran sus lotecitos, están invitados a pasar a la promotora. Vengan por su panetoncito. Prácticamente la propietaria piensa en todos los hermanos. Quieren que todos los hermanitos se lleven su panetoncito para compartir en casita. Entonces, desde la próxima semana pueden pasar hermanitos antiguos, nuevos, los que estén pagando sus mensualidades. Jutapxam promotoraru, mä panetoncito apasipxantaxa, utitamanakaru, tesit umt'asiñamataki, ukat lotecito katusipxam, uka mejor inversión que en el banco. Qullqi jilchinaxay uksa tuqin. Para engordar. Bancon hasta qhipachax apaqaptam jay ukhama. Qullqi ch'uxña qullqit imasipxatku, jani ch'uxña qullqit kut'ixapxatam, bolivianota kut'ixapxatam, kunaka askïkarakit nicha. Sí. Una vez que adquiera su lotecito, también a crédito, puede ir a sembrarse papita, aprovechar el lote. No cuando termine de pagar. Desde la primera cuotita ya puede aprovechar el lote, para que no esté así nomás, no esperar, no. Puede ir a sembrarse papita. Ahora, joven, señorita, mamá, papá, aprovechen los lotecitos. Es una mejor forma de invertir. Usted joven que trabaja, para que no derroche tampoco el dinero, un lotecito que pague sus 400 bolivianos, 500, depende también de tu ingreso, puedes ir pagando, ¿ya? Es una forma de invertir que posteriormente, más adelante, te sirva. El lotecito ahí va a estar, nadie te va a quitar, va a ser a tu nombre, tú te vas a comprar, te va a servir. Así papá, mamá, para tu hijo compra, porque ahorita es, a veces hace tiempo, cómo nos costaba comprar, ahora hay facilidades de pago. Eso es, hermano. Muchas gracias, hermana Eva Canaza, por venir y traernos también el panetón. Muchas gracias. Hermanita. Gracias, vengan, hermana. Todos, hermanitos, están cordialmente invitados a la promotora Barrio Lindo, frente de la UPEA. No hay donde perderse, pueden llamarnos también, hermanitos. Aprovechen los lotecitos. Muchas gracias, hermana Eva. Gracias, muchas gracias. Le agradezco bastante, hermana.